Tere tulemast kuulama Eesti Discgolfi Liidu podcasti Tiiaeg. Minu nimi on Markus Dvinjaninov ning olen siin, et koordineerida tänase ning ka järgnevate saadetel lendu. Oleme oma 2024. aasta 8. saate juures ja tänane saade on eriline ka seetõttu, et lisaks helile läheb see saade üles ka videopildina. Ehk et kõik, kes soovivad vahelduseks näha ka minu nägu või meie tänase külalise nägu, siis leidke üles videopildi versioon ja pange saade käima. Kuid nüüd meie tänase päeva kangelase juurde, kelleks on ei keegi muu kui Eesti esimese discgolfi seljakoti brändi Pure looja, tootja ning vaimne isa. Lisaks on see mees tootnud ka Eesti esimesed live-ülekanded discgolfi võistlustest ning toimetanud discgolfi võistlusringi videote tootmisega juba sel ajal, kui enamus meie kuulajatest veel discgolfist alles und nägid. Tere tulemast saatesse Hunt Kriimsilm, Rainer Kala ehk üldsusele tuntud kui Rain Eerik. Tere Markus ja tere kõik discgolfi sõbrad. Rõõm olla siin. Ja räägi Rainer siis, mis aastal ja kuidas sai sinu jaoks alguse discgolfile üldse? Ilmselt ta sai alguse kuskil 2014, võib-olla 2013, et olime Raplas, oli reede õhtu, olime saunas ja siis minu sõber Martin Maltser ütles, et kuule, et meil Pirgus on niuke kettagolfi rada, et me nüüd oleme käinud natuke loopimas seal. Ja järgmisel päeval me läksime seda eelmist õhtut siis heastama ja tegime natuke sportliku ringi, et absoluutselt midagi välja ei tulnud. Me võtsime sealt samast kõrvalt, seal oli mingisugune rendiputka, me võtsime kettad ja me natuke vist, kui me eksisime, kõik kaotasime vähemalt ühe ketta ära ka seal veel, et sest seal olid veetakistused, jah. Mitte küll nagu otseselt rajal ees, aga meie visked olid sellised, et nad jõudsid vette. Ja selle ajal mitu korvi seal üldse oli? 9, kui ma ei eksi. Praegu on ju 18, eks ju? Et see rada on siiamaani alles? No ja ta oli hoopis teistsugusel kujul, siis olid 40-50 meetrised rajad. Et no ilmselt pole väga palju nüüd pikemad nad praegu, aga ikkagist natuke teine layout oli. Kas see oli siis nii-öelda armumine esimesest silmapilgust? Ei, ma mäletan, et ma siis ilmselt mingi 6 aega vähemalt ei võtnud ketast kätte, kui ma esimest korda siis uuesti Nõmmele läksin, võtsin sealt seikluspargist rendikettad ja siis hakkas vaikselt pihta. Ma ei mäleta, mis see Nõmme rada oli, aga see oli see suusahüppetorni juures ja seal oli üks pärast puud oli väike niuke auk, millest nagu eesmärk oli sinna auku visata või sellest august üle saada. Ilmselt see oli mingi 50 meetri peal. Ja siis ma käisin seal mitu korda, iga kord võtsin sealt seikluspargist need kettad ja ma mäletan, et ühe korra, kui ma need kettad võtsin ja sealt esimeselt tiialalt mööda läksin, siis ma nägin, et seal oli mingi 10 inimest võib-olla. Ja kõigil olid kettad käes seal ja midagi tegid ja siis ma kõndisin sellest niimoodi mööda ja ma ei julgenud sinna minna, et ma nägin, et need mingid ässad koos on. Ja siis ma ei mäleta, kas selle Andrei Voorema või Rainer Lipand hüüdis niimoodi, et kuhu lähed? Ma lähen loopima sinna, midagi ei julgenud väga öelda, siis ei, tuli siia, et meil hakkab nädalamäng siin, vaata. Ja siis ma läksin sinna, ütles, et 1 euro maksab, tehti puulid, oligi vist, äkki oli 3 puuli ja mind pandi, Nõmmel oli siis 10 rada ja mind pandi Nõmme 10. siis ma tahaks öelda, et oli Voorekas, Porka ja keegi veel puulis. Ja ma pidin esimesena kohe viskama minema, sest et me märkisime paberile ja seal tegelikult, ühesõnaga ma tegin viske ära, mingi 60 meetrine vise tuli täitsa ja kõik et mingi väga kõva vaatamas, ei olnud ju väga midagi. Ja siis me kõik viskasid ära ja siis jalutasime sinna või tegelikult ma juba tiialat nägin, Voorekas mängib sinna nagu putteriga nagu kuidagi sinna ette või midagi enne. Ma mõtlen, mis toimub nagu. Ja siis jalutame sinna poole, siis ma sain aru, et seal on 2 mandot, mille vahelt peab läbi saama ja mina kogemata sain selle vahelt läbi, selleks nad olidki, et mis asja vaata. Sest et osad mängisid sinna safe'i nii-öelda putteriga niukse, jump putiga põhimõtteliselt. Et see oli niuke siis kus see tegelikult asi pihta hakkas, et see nädalamäng ilmselt natukene mõjutas, et ma nagu... Aga sa olid siis üksi tookord? Ma olin täitsa üksi, jah. Ma läksin täitsa üksi loopima, et... Kui see oli optimismi ja tahtmist ikka minna, on jah? Ja, kui ma tolle ajal elasin vist seal üsna lähedal seal Sütiste teekandis kuskil. Mitmes kord see võis olla? Ma pakun, et see oli mingi 3.-4. kord, kui ma siis Nõmmel olin käinud nagu. Ja siis hakkasid nädalamängudel käima ja siis hakkasingi põhimõtteliselt, jah. Siis veel tuli Madis Aasma punti ja siis sealt hakkas juba mingeid inimesi tekkima, kellega said tuttavaks ja niimoodi need esimesed aastad seal Nõmmel, Kersten, Lõppe, Silver, Lätt. Ühesõnaga see punt seal, kellel aega oli
oli natuke rohkem käes ja sai seal. Ja enne käis läbi ka nimi Borka, kes ei tea, siis Indrek Sarvin ehk kunagine Nõmme raja üks asutaja võiks öelda ja selles mõttes ka märgiline nimi ikkagi, et tänu temale, tänu Nõmme rajale, ma arvan, see Eesti discgolf tol aastal, mis see oli siis 14 ja peale seda ka sai nagu väga kõva lükke ja sisse, et sealt käis ikka metsikult rahvast läbi. Jah, nii oli. Aga kas ja kus sa said oma esimese ketta, mis see oli, mäletad, ja kas sul on see alles veel? No ilmselt ma sain selle sealt seikluspargis, siis lõpuks nagu ei viitsinud enam rendiraha maksta, siis ma ostsin. See oli kindlasti mingi Westside. Oli see kiire ketas? See oli kiire ketas, no ikka väga kiire. Ma arvan, et see võis olla mingi mõõk või siis midagi sarnast. Okay. Aga kindlasti ta oli Westside, sest minu arust seal väga vist midagi muud algul ei müüdudki. Seal olidki ainult, ma arvan, Westside'id jah, peamiselt. Aga sul ei ole niimoodi täpselt meeles, et see oli punane see. Et oli roosa, ma mäletan, et oli roosa ja no ta ikkagist ei olnud, eks sa ikka lähed sinna algul, siis tahaks niisugust otseketast vaata, et võimalik, et oli mõõk, aga ma täpselt mäletan, ta oli roosa, läbipaistev niuke, jah. Ja kui kiiresti sul neid kettaid juurde tuli, oli sul juba väga kiirelt neid väga palju ja kus sa neid lõpuks siis hoidsid, kandsid käes, ostsid kotti, suurema kotti? Mul oli mingi Dynamic diski õlakas, niuke suurem ikkagist, kuhu mahtus, ma arvan, mingi 16 ketast. Ja eks ma arvan, et enamik kettaid algul tuligi Westside või sealt seikluspargi putkast, et ja ega ma ei mäletagi, enamik olidki Westside'i vist, mõtlen, Prodigy mingi asjaga ma puttisin, selline 350G plastik, seda vist enam pole olemaski. Sul oli selline küll, jah. Ja korralik telliskivina. aga siit jõuamegi võib-olla tänase selle ühe põhiteemani, milleks on discgolfi kotid, et praeguseks me näeme, siin on ka üks Pure'i pure, siis discgolfi seljakott, mis on siis nii-öelda sinu asi, sinu hingeasi tänaseks. Sa ütlesid, et sinu esimene enda kott oli Dynamic diski õlakott. Ilmselt oli, ma mäletan, see varastati mult isegi ära niimoodi, et löödi autolaken sisse. Vaadata, nii rariteetne asi. Aga kui kiiresti siis jõudsid esimese nagu seljakotini, neid oli olla suht vähe? Ja no mul on ilmselt kõik gripi need mudelid, nagu mis on siis ajast olnud olemas. Grip oli esimene see seljakott? Ma isegi, mul polegi peale, mul oli Soomes saadeti kunagi neid haltikotte ka, aga muidu mul olid ikkagist gripid olid, ma ei mäleta, grip ja halti on vist ainult mul olnud. Praegu rohkem ei meenu, et oleks. Ja kui kiiresti sa selle nagu seljakoti peale üle läksid, mäletad või? Pärast seda, kui ära varastati, pärast seda, kui õlakas ära varasti, siis ma ostsin seljakoti. Sest kunagi oli ju ka kuulajatele nii-öelda tagataustaks, kunagi oli ju ka see, et kui sul oli kott, siis seda tähendab, said nagu mingi väga rets vend, et tänapäeval on normaalne, et kõigil on teisest päevast suur kott, kus on 30 ketast, aga siis oli ikka nagu alguses olid need naljakad rakmetega üle asjad, taga rippus sul mingi riiul lihtsalt, mida sa siis nagu lahti pakkisid ja mitte. Aga räägi meile natuke lähemalt, mis asi see Pure või pure üldse on? Seljakott. Mis see tähendab või mis? No, minu jaoks oli ta niuke, ma tahtsin teha mingit puhast disaini ja panin talle siis puuta nime nii-öelda, et kas ta nüüd on pure või pure või püree, et see on, igaüks võib ise öelda selle kohta nii nagu tahab, et kui me USA-sse reklaami teeme, siis ta on nagu pure. Eestis, ma arvan, et öeldakse püree. Oled kuulnud ka midagi täiesti 4.5, et siis mõtled, et mis asjast see räägib, et mingisugune... Ei ole vist. Püree? Ei ole. Et kolm erinevat versiooni olen kuulnud, jah, et... Aga see, kus see pärineb see nimi või sõna või mis see tähendab? Kas tähendab midagi? No pure nagu inglise keeles nagu... põhimõtteliselt nagu puhas on ja ma tahtsin sinna, ma panin selle niisuguse Skandinaavia joone selle U peale, et siis on nagu ühesõnaga ega seal mingisugust muud väga nagu mingit tausta ei ole. Kõla ja visioon. Jah, et oleks nagu lihtne nimi, tundub, et nii lihtne siis ei ole enam, aga et läheb selle koti disainiga võib-olla kokku siis. Kust see idee või tahtmine üldse tuli, et sa seda tegema hakkasid kunagi millalgi? Tegelikult ma esimest korda tegin seda juba, või nagu ma hakkasin joonistama, ma sain Rene Treieri, kes mulle meeldis üks Dynamic diski seljakott, mis oli samamoodi kandiline. Kas see suht vana kott, mis neil oli kunagi? Ma tahaks öelda, et Ranger oli selle asja nimi ja ma sain isegi selle Treieri käest nagu, tal oli see kott, ma ise räätsin siis osta, tal oli see kott, ma viisin selle Arsi majas Pärnu maantel, viisin ühe
nahatöötleja kätt, mul praegult nime ütlemata, ma ei mäletagi täpselt. Ühesõnaga, ta näppis seda, ta vaatas seda ja siis mingisugused joonised asjad tegi ka. Ja siis ma sain selle oma hinna teada, siis oli niuke, et siin Eestis selle tootmine või see on nagu suhteliselt mõttetu ja siis ta jäi nagu sinna paika, ma korra mõtlesin, et ma endale teen nagu, et ma teen endale vähemalt valmis, on ju. See oleks siis olnud nii-öelda keegi käsitööline teeb selle just kui... Et see oleks olnud siis lihtsalt minu kott, aga kuna joonised asjad olid olemas, siis kusjuures see inimene ise, kes need tegi, ta ütles, et uuri nagu Hiina poolt, Aasia poolt ka, et kui massiks läheb, siis seal on igal juhul mõistlikum seda teha. Siis tuli COVID peale, jäi kuidagi soiku. Tegelikult see nagu esimene oli üldse 2000, ma arvan, mingi 18, 17, midagi sellist. Ja mille see COVID tuli 2019 või? 20 kuskil seal. Ja seal, siis jäi ta täitsa soiku. Ma olin tegelikult mingisuguse tehasega suhelnud. Sealt nagu väga midagi ei tulnud. Mis see küsimus oli? Et kus sai see idee alguse? Okei, ja sealt saigi nagu, ühesõnaga, ma tahtsin teha mingisugust sellist kotti, mida veel turul ei ole, et niisugused sportlikud seljakotid olid olemas, mis on siis gripp ja tol hetkel oli Bound juba olemas, siin tegelikult keegi väga sellest midagi ei teadnud. Siis tuli Squatch ja mingi aeg, aga ühesõnaga, Squatch tuli tegelikult sellel ajal, kui mina nagu seda pure asja nagu ka arendasin nagu. Aga ühesõnaga tahtsin teha viisakat seljakotti, millega saab diski mängida. Nii et idee oli juba ammu olemas, vaikselt küpses, mingid sammud olid tehtud, aga polnud veel nagu päris lõpuni jõutud, aga mis siis nagu selleks selle lõpulükke tegi, et siis lõpuks jõudsid selleni nagu, et mingi et võtsid kätte või? See oli tegelikult niimoodi, et kes mind teab, siis ma olen mingi viimased 4-5 aastat pool oma aastast Indoneesias ja ma olin siis Indoneesias Balil rannapaaris õhtul ja täiesti juhuslikult oli meie seltskonnas siis üks hiinlane või neid hiinlasi oli rohkem seal, aga siis kuidagi nagu mingisugune niuke tutvustusring või mis iganes seal oli, mingi loba käis, eks. Ja siis ta rääkis, et ta vanematel on, või mitte vanematel, siis suguvõsal on tehas, mis toodab USA sõjaväele kuuliveste ja seljakotte. Ja siis sealt kuidagi klikkis ära, ma sain tema mingisuguse sugulase emaili ja ma rääkisin talle, et ma tahan niukest asja teha, et nagu ta polnud Discgolfist mitte midagi kuulnud, mitte midagi. Ja sealt ma sain ma isegi ei tea täpselt, kes mingisuguse sugulase kontakti, kellele ma kirjutasin ja sealt hakkas nagu see pall veerema. Mis oli aastal? See oli aastal 2022. Jah, 2022. 2022. Ja kui kiiresti see siis idee kuni siis esimese päris produktini, mida saad ise selga panna, katsetada, aega võttis nii-öelda sellest hetkest, kui sa baaris istusid, kuni siis selleni, et see kott sulle esimest korda kohale jõudis, mingi testversioon on ja sa said nagu vaadata ja katsuda ja näha ja proovida. Ilmselt mingi 4 kuud ainult tegelikult. Nii kiiresti, jah? Nii kiirelt, aga esimene kott oli natukene niuke, et seda saigi ainult katsuda, et muud seal selga seda ei kõlvanud panna. Aga ma mõtlen, et siis peale kohtusid baaris ära, said sugulase e-maili kätte ja siis läks kõvemaks joonistamiseks või? Või mis juhtu hakkas? Siis mul oli nagu tegelikult oli mingisugune joonis nagu olemas, et selle põhjal hakkasime minema vaikselt, lisasime mingisuguseid detaile ja niimoodi vaikselt läksimegi, et jah, ütleme, et nagu tegelikult, kui ma nii võtan, siis oli kiire protsess, et selle esimese mudeli, mis tegelikult tänaseni ei ole veel täiuslik, et siin on minu poolt mingisugused disainivead, magnetid, mis iganes, mis jäävad okse taha ja nii edasi. Aga ma arvan, et kuskil 6, 7, 8 kuud oli, kus oli niuke toode, et oli juba nagu, ta ei olnud küll valmis nagu massina, aga ta oli prototüüp sellisena, millega sai nagu nii-öelda laivi minna. Et ta pigem oli kiire protsess, jah. Et edasi hakkas hiinlastega nagu rohkem nalja saama, aga nagu sinnamaani oli kõik väga kiire ja sujuvne. Mis tähendab hakkas nalja saama? No eks, kes hiinlastega mingisugused niisugused asju näenud, eks nad teavad, et kuidas nagu kuupäevadest kinni peetakse, kuidas nemad mitte kunagi mitte milleski süüdi ei ole, et nemad teevad kõike hästi, et kui läheb 2 kuud üle, siis on see sellepärast, et
lukul oli üks õmblus vaja teist poodi panna ja nüüd on kohe. Kas sa siiamaani töötad nende selle sama seltskonnaga koos, keda sa seal baaris nägid tol aastal paari olles? Ma nüüd, mul on teine, kus juures see siin, mis siin nagu paistab, see kott on nüüd teises tehases tehtud. Ma olin eelmise aasta lõpul olin Hiinas natuke aega, siis ma käisin erinevates tehastes, lasin erinevaid prototüüpe teha. Aga see tehas, millega ma siis alustasin, seal ma veetsin kõige rohkem aega ja kõik tundus nagu väga viisakas, tehas oli puhas, lapsi ei näinud ja tegelikult seal nägid ära ka, mis kliendid neil on, et neil oli Red Bull Racing oli nende klient, ühesõnaga neil olid nagu väga suured kliendid, et mina olengi nende mõttes nagu suht niisugune tilu-lilu on ja, aga kuna mingisugused niisugused suured korporatsioonid neid usaldavad ja tegelikult ka päris rasked ja diskikott on hästi keeruline, et tavaline seljakott on hästi lihtne teha, diskikoti tegemine on hästi keeruline. Et ühesõnaga seal ma sain nagu mingis mõttes nagu sellist kindlust, et nad teevad kvaliteetset asja. Ilmselgelt on mingisugune protsent, mis tuleb mingis mõttes nagu praaki, aga pigem kõik see tootmispool ja sellega ma olen nagu rahul. Ainus asi ongi see kuupäevadest kinnipidamine pluss see, et nagu kui on mingi probleem, siis nemad nagu ei vastuta mitte kunagi. Aga muidu see on, selle tehasega koostöö on pigem sujunud. Mitu versiooni nii-öelda või sample'it või versiooni siis sa enne lasid teha või endale saata, kui sa ütlesid, et okei, see on selle, millega me nüüd lõpuks lähme klientide juurde välja ja anname neile selle kätte. Mitmes kott see oli? Viies prototüüp oli siis see, millega sai välja minna. Kui me jooniseid ei võta, siis 5 füüsiline prototüüp. Ja see muutused sealt esimesest 5. suured, väikesed? Esimesest teiseni meeletult suured, sealt edasi juba niisugused pisikesed. Kõigepealt oli käekott, siis tuli. ütleme, et seda oleks pigem olnud hea käes hoida kui seljas. Aga sa mainisid enne ka, et see tavaseljakott on lihtne teha, diskikotti on raske teha. Jah, hästi palju tugiseinasi, hästi palju tasakaalu kohti, punkte, et kui tavaline seljakott on sul seljas ja kui sa seljast ära viskad selle nurka või diivani peale, siis seda kotti sa pead hoidma, esiteks sa pead seda hoidma hästi pikalt omal seljas, ta on raske, sest diskid on rasked, kott ise kaalub ja tal peab olema tasakaal. Ühesõnaga seal on võrreldes ma ei ütle, et tavakott ei pea mugav olema, tavakott, matkakott peab samamoodi mugav olema, aga kuna ma arvan, et see eripära, et ta peabki maas püsti seisma, maas olema, siis kõik need tasakaalunurgad, kuidas sisemine plastik peab seal olema sisse õmmeldud ja nii edasi. Ja esimene kott oli niimoodi, et see esimene kott, esiteks, kui sa veel maha panid, siis ta läks plöks lömmi ja siis ta kukkus veel külje peale ka. Et selline oli esimene kott. No saan aru, et seal on päris palju mingid spetsiifikat on ja kindlasti sa olid enne seda koti tegemist mõelnud nagu mingid asjad läbi oma peas, et tõenäoliselt ma pean sellele mõtlema, kui palju oli seal teekonnal üllatusi, millele sa ei osanud kordagi enne mõeldagi, et mingi sellise detaili peab niimoodi läbi maid ja nii-öelda inseneerima, et aru saada, kas see on õige, kas see sobib inimestele, et ma ei tea, selg saaks õhutatud ilusti, et kott püsiks püsti, kotti vajuks lömmi, ma ei tea, kott püsiks diskikoti ava püsiks lahti, et saaks kettaid kätte. Või ei olnud selliseid üllatusi nagu? Ei olnud, üks asi, mis ma kogu aeg mõtlen, kui ma grippe olin ostnud, siis gripid tulid nagu mingid banaanid mulle ja mõnikord ma pidin, kui ei ostnud otse nagu letilt, siis nad tulid nagu banaanid ja siis pidid need need plastikud sinna sisse lükkama. Ja alati ma mõtlesin, et miks te ei või kotti valmis panna. Lõpuks ma sain aru, et see transpordikulu on siis meeletult suurem, kui see kott sul valmis on, et ta võtab palju rohkem ruumi. Aga me oleme nagu praegult ikkagi, me leidsime selle lahenduse, et nagu nüüd saab lukuga ära võtta need tegelikult küljekad ja panna ise ka sisse, aga me ikkagi praegult kõik, mis me oleme nii-öelda konteineri või lennukiga saatnud, me oleme ikkagi pannud juba valmis kujuna, maksame pigem selle transpordi eest nagu rohkem, aga inimene saab kohe põhimõtteliselt valmis produkti, et ta ei pea hakkama seal midagi sisse lükkama, pluss ta ei ole kortsus, aga muidu mingisuguseid neid niisuguseid suuri üllatusi ei, pigem on need küsimuste kohad, kas sa paned omale jalad alla, kas sa paned omale plastikpõhja, ühesõnaga need on pigem niisugused asjad, et kas nii või naa? Jah, et maitse küsimus. Kui palju saab öelda, et Pure on Eesti nii-öelda discgolfi kott, sa küll mainisid, toodetakse Hiinas? Tegelikult on niimoodi, et siseplastik, mis tuleb nagu
taastöödeldud plastikust, siis see tuleb Indoneesiast mingisugune ports. Kogu see kangas, mis on Oxford kangas, põhimõtteliselt nagu Cordura, siis see tuleb Hiinast ja õmblevad ka siis hiinlased. Ehk siis, kus mõtleme, aga disain on Eesti oma. Juhtimine on Eestist koos. Juhtimine ja disain on... tarkuse ja iluga. Et jah, ehk siis see on mitme riigi koostöö. Ehk siis made in China, design from Estonia. Aga kuidas Pure'il on läinud siin esimese, siis mis on 3 aastaga või 2 aastaga või? No me tegelikult oleme ju turul olnud alla 1,5 aasta, et me tulime avalikuks eelmise aasta aprillis alles vist või? Okay. Või tulime märtsis. No midagi sellist. Yeah. Ma arvan, et üllatavalt hästi, et ma ise nagu kuidagi midagi nagu prognoosida ei osanud, aga pigem üllatavalt hästi. Jah. Kes on need Pure'i kliendid? On sul joonistunud välja, et see kott meeldib just? No 85% turust on, isegi 86-87% nüüd on USAs, et Euroopasse müüme ikkagi, müüme Euroopasse, aga enamik läheb USAsse, et see turg ja eks mängijad on seal ka rohkem, eks. Et eks siis usakas. Kui palju kasutajad, nii-öelda Pure'i kasutajad saadavad, ma ei tea, tagasidet kirjutavad, et kuule, et tee nii, tee naa või on sellist nagu... Jaa, üsna palju, kus juures ongi, no see on, ma ütlen, et selle esimese mudeliga, millega me nagu laivi tulime, seal puhas minu kapsaid, et ma panin küljesahtlite magnetid panin välja ulatavad mitte sisse, et ma ei mõelnud seda läbi, aga isegi kui need magnetid on seal nagu suurepäraselt ja tugevalt kinni, siis nad jäävad turvavöö taha, need jäävad metsas oksa taha ja nad lendavad minema, et see on põhiline asi, mis juhtub ja seda juhtub nagu paljudel, et seda kirjutatakse ja nii on, et esimese batchiga läks just see magneti asi, et see ei ole niuke, mis koti kasutamist kuidagi nagu takistab, et aga see on lihtsalt niuke asi, millega ma nagu puusse panin, et... Praegu tagasi vaadates ja seda kotti siin vaadates, siis kui raske või kerge see protsess oli, et võib öelda, et natukene oli juhus, et sa olid seal Paali rannal, nägid seda inimest, ja kui sa ei oleks seda näinud, kas sa arvad, see kott oleks praegu siin? Ilmselt ma ei tea, võib-olla ma oleks aga ma praegu niimoodi 50-50, et mul oli see joonis ja see idee oli nagu olemas ja kuna mul Paalil on nagu veits rohkem aega nagunii, see juhtus niimoodi, et see võis olla novembrikuu või midagi sellist, ehk siis ma olin just Paalile läinud, võib-olla kui ma oleks seal nagu niisama 2 kuud, 3 kuud juba olnud, vaata, siis ma oleks nagu hakkab väikselt igavaks minema siin, et võib-olla ma oleks siis nagu nii hakanud nagu otsima mingisugused kontaktid olid, aga võib-olla ma poleks saanud nagu nii tehast. Kui raske see tagantjärgi vaadates see protsess ikkagi olid jõuda sellise suhteliselt hea tulemuseni nii-öelda välja lõpuks, et kas see oli keerukas või mitte nii keerukas? Ma arvan, et see protsess tegelikult väga keerukas ei olnudki, et ilmselt kõik, mis sealt edasi nagu on järgnud, on natuke nagu keerulisem, et kuidas, mulle nagu meeldib mingisugused asju välja mõelda, aga sealt edasi nagu mingisuguse turunduse ja müügiga nagu, et me oleme küll võtnud omale partneriteks mingisugused agentuurid, kes neid asju ära teevad, aga ikkagist olen lõpuks see, kes mina nagu pean ütlema, et tavai, et nüüd nii ja nüüd naa, et see on pigem niisugune keerukam asi, et mulle tahaks niimoodi, et ma mõtlen asja välja ja siis keegi andekas, tore müügimees teeb kõik muu ülejäänud ja kõik saavad rikkaks. Aga ma võin eeldada, et kui seda Pure'i kotti hakkasid nagu tõsisemalt tegema, et siis sel ajal sa proovisid ka omakorda veel teistsuguseid kõiki discgolfi-kotte või vastu tõele? Ja mul on keldris põhimõtteliselt kõik kotid olemas. Palju neid erinevaid kokku on teada? Ma pakun, et mul on mingi 5-6 kotti, mul on squatši kott, ma arvan, et mul oli Eesti esimene squatši kott, sest et kott väga palju ise maksagi, aga see transport siia, minu arust see transport maksis sama palju kui see kott ise veel, et seal on mul veel isegi sildid ja asjad küljes kõik, aga maha ei müü seda mulle meeldib see kott. Aga kui seda kotti ei oleks, sa ei oleks seda teinud, siis kelle kotti sa kannaksid ise praegu? Mis oleks järgmine parim kott? Squatši kannakski. Squatši? Aga mitte näiteks Poundi? Kummagi nende vahel valiks. Pound on väga-väga hea.
mulle meeldib võib-olla see Squatchi see roheline kott, see niuke kamokas, mis iganes neil see on, mulle meeldib see roheline oranž need kuidagi. Jah, õnneks ma ei pea seda kandma. Aga see värv, mis meil täna siin on, see punane, mina olen seda esimest korda. Kas see ongi normaalne, et ma näen seda esimest korda või mis story sellega on? Ja no nagu ma ütlesin, see on tehtud siis selles teises tehases, millega me nüüd nagu suurt koostööd ei tee. Ma lasingi neil meelega teha, et ma näeksin ise ära milline punane kott välja näeb. Ei ole veel kindel, kas see masstootmisesse läheb. Tegelikult näeb täitsa kena välja. Krister Tammjärv kunagi, kellel kõik punased asjad meeldivad. Ta ütles, et kui punased teed, siis ta ostab. No aga siinkohal saab ju teha üleskutse, et kõik, kes videopildis vaatavad vähemalt, siis saate praegu näete ära, milline kott on. Kirjutage Pure'ile või Rainer Kalale otse, öelge, et te tahate seda kotti, siis need kotid tulevad, sest muidu neid äkki ei tulegi ja see jääb ainuke. Kas on ainuke praegu, mis on selline? Jah, see on ainuke. Seda ta ei taha ka ära müüa. Okei, väga hea. Aga kuuldavasti sponsoreerib Purega mängijaid, vastab tõele? Ja. Mida see täpselt tähendab? Kas õnnelik mängija saab endale ühe või mitu kotti või ka midagi muud? Mis see maagiline Pure'i sponsorlus on? Nüüd kõik mõtlevad, et kõik kes Purega mängivad, et kõigil on mingi erinev diil. Tegelikult ei ole. Võin ausalt öelda, et meil on USA mängijad, kes saavad väike stipendiumit iga kuu. 4 mängijat siis, kes saavad väike stipendiumit ja ülejäänud saavadki siis seljakotte ja muud trenaga sinna, et mingisugused mütse, särke, mingeid pükse ja mis iganes Pikipükse, jah. Pikipükse, aga jah, usakatele, kuna ütleme, turg on seal, pluss nad mängivad iga nädalaselt ka seda tuuri ja sellel aastal ikkagi paar poissi on kogu aeg nagu pildis ka olnud, et see ei ole mingisugune suur palk või stipendium, mis nad saavad, aga natuke näitab kindlasti nende kulusid optimeerida, et ega seal nende eluga lihtne ei ole, eriti kui sa seal 30+ mängid kogu aeg ja võitled selle eest, et natuke midagi saada. Ehk et kui mõni ablas noor mängija meil mõtleb, et jubedalt tahaks ka saada seda stipendiumit lisaks kotile, siis tema eesmärk võiks olla see, et ta on kindlasti USA tuuril ikkagi vaheldava eduga pildis. Ja, või siis, ütleme see, kuna Euroopasse on nagu nüüd natuke tuur nagu laienend, kui nüüd just noor, et noorena sa noorena tegelikult ei peagi väga, me ütleme, et me oleme praegu võtnud nagu üldse Baltikumis kõik noored, et Eesti tublid noored, Läti tubli noor ja Leedu tubli noor, et noori, seal ei pea isegi väga tulemust on, õnneks meie noortel on tulemused ka, et lihtsalt noori tahame alati toetada, aga kui keegi stipendiumi peale mõtleb, siis peab 1 aasta vähemalt tubli olema. Aga nüüd, kui siin kuulavad noored mängijad, keda kindlasti tuleb järjest rohkem juurde, kuna disc golf saab nagu populaarsust juurde igapäevaselt, siis kuidas nad saaksid teha nii, et ka nemad saaksid Pure'i poolt sponsoreerituks Eestis või Baltikumis mängides? No üldiselt võib kirjutada siis meili saata või Facebookis kirjutada, et eks neid kirju tuleb igapäevaselt. Põhimõtteliselt tulebki igapäevaselt, küll mitte eestlastelt vähem, aga kuskilt ja seal tegelikult neid on päris naljakas mõnikord lugeda, et ma ei teagi, mis mu enda reiting on 860 praegu, et niukseid mehi on kõige rohkem, kes kirjutavad. Aga nad ütlevad, tuleb küsida. Neil on 1000 jälgijat Instagramis, et nad pakuvad nagu muud asja, aga ei, me ei ole nendega ikkagi nagu Et natuke peab ikkagi mängu ka näidata olema. Jah, ütleme, et 860, siis seal peab midagi väga, väga head veel kõrval olema. Muud boonused. Väga hea. Mis on Pure plaanid järgnevateks aastateks? Kas sa oled mõelnud, visualiseerinud, kus Pure on aastal 2027? Mis tast on saanud? 3 aasta pärast siis. Praegu on Pure'il on ju 2 erikotti tegelikult olemas, ühte siin ei ole. Jah, meil on 2 mudelit erinevate värvidega, siis üks mudel on veel valmis joonistatud, mis on siis natuke väiksem kui siis uus premium-kott ja üsna sama stiiliga niuke nahaelemendid, värvid on pigem tumedad ja jalad on all. Et sellel uuel jalad, mis tähendab? Ehk siis plastikjalad on all niimoodi, et võid julgelt panna pori sisse. Lihtsalt, et sa maha panna, mitte et ta on nagu tool kõrg. Ei, jah, tal on jah, niisugused plastikjalad on nii-öelda all siis.
Ja see tuleb? Loodetavasti sügisel, võib-olla kevadel. Aga tuleb? Tuleb. Et noh, nii palju nagu ongi praegu plaanid edasi, et see uus mudel ja 2027 äkki Innova on ära ostnud. Neil pole oma kotti veel. Ühesõnaga päris nii kaugele sellist konkreetset tegevusplaani paigas ei ole, et lähed step by step, sammu haaval ja vaatab, mis juhtuma hakkab ja saama hakkab. Aga see uus kott ja see vana kott nüüd, mis nende erisused on? Mulle kõrvalt vaatajana tundub suht, et nad on lihtsalt disaini erisus või on seal ka midagi fundamentaalselt erinevat? No uuel kotil on kõik läpid, klambrid ja kõik asjad on metallist. Küljesahtlid on nüüd lukuga, sellel on veel nende, esimene mudel on nii-öelda nende labadega. Siis on uuel kotil on seljatagune on pehmem niuke mingi kindla matka mingi süsteemiga, et ta peaks selga kõige kauem nagu hästi hoidma. Mõtlen, mis uuel veel on. No, siis pigem ongi muu on niuke disaini elemendid, et mahutavus kõik on täpselt sama. Ja pole magnetid, mis välja kukuvad. Aga seal koti sees on tegelikult ühed asjad ka peidus. Ja. Mis on sul veel täna kaasas, lisaks sellele, et sa oled kotte tootma hakanud, siis tegelikult on sul ka salaja varukast välja tulemas tõenäoliselt mõningad kettad. Ehk et täiesti uued turul PDK poolt juba ei ole veel. Ei ole, see on siin veel ta PDK poolt nagu approvitud ei ole, et me jõudsime alles mingi kuu aega tagasi siis niisuguse moldini, mis meile rahu pakub. Ehk et sul on plaan hakata kettaid tootma? Mul on plaan hakata ühte ketast tootma praegult. Ma ei ole päris kindel, kas sellest saab mingi kettatootmis või kettabränd, aga üks mold nüüd lähiajal tuleb. Ja. Ehk et see on driver? See on kiire ketas, see on 12 kiirust ketas. Kiire ketas, see mida algust saad osta. Põhimõtteliselt, no okei, ta on natuke kangem kui mõõk, aga jah. Mis see story selle taga on, see lugu või kust see tuli? See tuli tegelikult niimoodi, et kuna ma seljakoti sees kasutan kõike plastikut, mis mul on nii-öelda taastöödeldud plastikut, siis sealt tehasest ma võtsin, ühesõnaga ma kirjutasin neile, küsisin, et miks kas diskikettaid ei saaks teha kuidagi prügist või siis mereprügist. Tegelikult ei ole ainult mereprügis, on ühesõnaga mingi kindel plastik, millega siis saab nagu nii-öelda normaalseid kettaid teha. Ja ta jagas muga kontakti ja siis ma võtsin ühe kettatootjaga ühendust ja siis me vaikselt hakkasime arendama, proovisime erinevaid lahendusi, kus oli 100% prügi, siis oli 50% prügi, siis oli 20% prügi, siis oli 70%, ühesõnaga proovisime mingisugune 10 erinevat vahet, et kuidas kõige parem jääb ja nii ongi. Kas sa saad öelda ka, mis vahekord praegu on? Palju on prügi, palju on siis ülejäänud? Sellel prototüübil on siis praegu mingi 40-60, ehk siis 40 prügi, 60 siis kuidas ma ütlen siis sulamit, naftat. Mingid plastiku sulamit, jah, ühesõnaga, kuidas see täpselt, ilmselt see naftast tuleb, on ju, et midagi sellist, jah. Et see on nüüd kõige parem vahekord, et sellest nii-öelda prügist tehtud kettast ei saaks kohe kiiresti jälle prügi. Ehk siis selle eluiga peaks olema sama pikk, kui on nagu tavakettal, tema tootmis kvaliteet ja ühtlane olek peaks olema kõige parem nagu ja ütleme nii, et lennuomaduselt ka, et me siin paari sõbraga oleme proovinud, et ta on niuke sisse mängitud rate, et ilmselt sinu eestkäega sa saad selle tagant tuulega visata maailma lõppuna. Väga hea, aga see prügi, miks mereprügi või nagu, et see kotis on juba see kasutuses, jah, justkui. See ja siis natuke tegelikult on, kuna ma ütlen, et ma nagu suht palju aega Indoneesias veedan, et seal on see probleem nagu üsna suur ja siis nagu kuidagi nagu tundus nagu äge proovida esiteks nagu tehagi prügist,
et võib-olla natuke näidata ka teistele tootjatele, et noh, tegelikult saab, noh. Kas keegi tänapäeval ei teeb? Nüüd alles tegelikult tuligi Trash Panda, kes teeb väga äge, kõik bränding, kõik asi väga tuus. Pole ise kettaid õnnestunud proovid nii palju, kui olen mingisuguseid asju Redditist lugenud, siis no. Pole kuulnud isegi, Trash Panda on brändi nimi. Ja hästi lahedalt välja tulnud kõik, aga jah, vist, noh, ma ütlen, et nagu me proovisime, tegelikult saab ju teha 100% prügist ka, me proovisime, aga siis ongi niimoodi, et sa viskad 2 korda puusse ja ta on jälle prügi. Et ja selle Trash Pandaga pidigi midagi sellist olema, pluss vist nagu meeletult lahja. Aga ilmselt on nad ka täiesti oma teekonna alguses, nad toodavad USAs. Äkki Californias või kuskil, et... Aga need on toodetud kus kohas? Jälle Hiinas. Ma olen, Hiina on mul südame lähedaseks. Kas nad tulevad kuskilt tehasest, kus on varem ka discgolfikettaid toodetud või see on kellegi täitsa uus katsetus seal ka? No ilmselt, kuna neil on, no ühesõnaga, see me oleme teinud 2 täiesti enda moldi, ehk siis neil on nagu nii-öelda masinad olemas, lihtsalt mold tehakse siis terasest, lõigatakse välja vastavalt joonistele, mis sa annad. Kindlasti nad on teinud, see on nende ärisaladus, nad ei saa öelda, ilmselt ma tean, kellele nad on tootnud, aga see on jah, nad ei tohi seda välja öelda. Aga jah, meil on 2 moldi, see on nüüd siis see viimane mold, millega me nii-öelda rahule jäime ja millega siis tahaks avalikuks tulla. See lihtsalt, see disain siin praegult on niuke Times New Roman, et see on lihtsalt prototüüp, et näha, kuidas plastik lendab ja milline ta, nii-öelda see värv ja kõik, võib-olla ta tuleb natuke nagu, plaan oli teha niuke mere-ele sinine niuke nagu ilus ilma prügita meri välja võiks näha kuskil seal kandis. Ta natuke tuli tumedam, et natuke võib-olla seda värvi saab veel timmida. Aga kas see on nüüd lõpp-produkt või see veel ei ole päris? No ütleme, disain ei ole see, aga kas see ketas ise jääb selliseks? Jaa, see mold ja kõik jääb samaks, noh, mingisugune insert tuleb veel sisse siia, tuleb, mis iganes mingid kodulehed, noh, ühesõnaga, jah, aga muidu mold ja see kõik jääb samaks, aga lihtsalt disain. Kui keeruline on võrreldes discgolfi kotiga toota discgolfi ketast? Kui kiiresti sa said selle mõttest tulemuseni ja kas see on drastiliselt erinev või? Ja selles mõttes seda ma olen teinud ikka mingi 2 aastat vist nüüd kokku jämedalt, et lihtsalt see õige mold, no õnneks me saime 2 moldiga hakkama, et 1 moldi tegemine väga odav lõbu ei ole. Esimene mold me saime tegelikult algul juba saime paika ja kui me saime esimese moldi tehtud, siis ma sain need kätte, noh, mul on terve kelder on neid esimese moldi asju ka täis. Katsetusi täis, jah? Ehk siis, ma ütlen jäämed, et 2 aastat on see kogu asi aega, noh, ta ei ole ikkagist veel nagu selles mõttes pole laual ikkagist valmis produkt ka veel, et noh, ketta puhul, noh, kettaid on nagu tore teha küll, aga noh, lõpuks on disain ja kõik ka nagu hästi oluline, et see peab inimesele meeldima. Ta kindlasti, kui ma mõtlen ennast kui mingit disainerit, siis ta nii äge projekt ei ole kui kotti teha. Aga siin on lihtsalt võib-olla mingid teised väärtused, et hoiame loodust ja minu arust ta lendab hästi, võib-olla see minu käe jaoks ainult, aga... Kas sellel brändil või kettal on ka juba nimi olemas, mis jääb ja saab olema? No ma ei tea, me tahtsime väikest sõnamängu teha, aga ma ei ole nüüd päris kindel, et me tahtsime, no Galaxy Discs, aga Galaxy on siis nagu K-ga nagu kala, et niuke mõte oli ja kui me sellega tegelikult alustasime, siis ei olnud veel nagu mereprügist või no üleüldse prügist nagu tootjaid ja siis me mõtlesime, et me paneme Milky Way selle nimeks, et me oleme nagu mingis mõttes nagu teenäitajad kõigile, et näete, et saab nii ka ja no mingis mõttes me ikkagist veel võib-olla oleme, et nagu ma arvan, et see on hea toode, hea ketas, vaatame, kas need nimed asjad, et seal mul on üks kuldmunadega auhinnatud poiss nüüd, kes nii disaini kui võib-olla nime, eks ole näha, natuke mingi sõnamäng siin on. Aga selle nii-öelda kasutajateni jõudmine, millal see võiks juhtuda, kes soovivad osta esimest korda, millal see võimalus võib tekkida? Tahaks öelda suvele, aga ilmselt sügisel. No, kõik asjad nagu niuksed nagu venivad. Et no, nüüd me oleme nagu seal kohas, kus me saadame 3 ketast PDG-sse, nad ilmselt seda proovivad, ma ei usu, et neil midagi saab selle vastu olla. Ja 300 ühte ja sama või? Ja 300 sama. Me seda esimest moldi praegult, esimene mold on siis kiirus 11 ketas, tahtsime teha midagi sarnast nagu see, et aga lihtsalt kiirus 1 väiksem, aga ta tuli ikkagist nagu liiga lahja. Ta tuli ikkagist
ma ei tea miks, aga ta tuli nagu ikkagist palju-palju lahjem. Ja tegelikult selle, me oleme selles protsessis, me oleme tehast ka vahetanud, et meil on 2 tehast. Et nüüd me alustasime 1 tehasega, sellega me nüüd nagu, me võtsime nüüd ühiku hinna pealt, läksime kallima peale üle, ilmselt on seda väärt. Et kvaliteet ja muud see ja no kogu suhtlus ja kõik asjad, et nagu, ma ütlen, kes hiinlastega on asju, nad teavad, kuidas hiinlastega suhtlus käib. Kes hiinlastega ajab, see hiinlastega teab. Aga sa enne mainisid, et on praegu ikkagi plaan 1 ketas paika saada, teha võimalikult heaks, sellega välja tulla ja siis vaadata edasi, mis juhtuma hakkab või? Jah, ilmselt ma ütlen, et see on nüüd täiesti niuke, et nagu see mingi tuhi pealt algul tuli, et nagu teeme asju, aga võt siin ma ei ole küll midagi nagu Lubadusi ei anna? Jah, ma loodan, et kõik, kui see välja tuleb, proovivad, sest minusuguse käega mehele on see niuke Iser Flipi ketas, mis lendab reaalselt kõige kaugemale. Ma ei tea, miks. Ja see plastik on ülimõnus pehme niuke. Et ta on nagu niuke nagu staarplastik. Jah, staarplastik. Väga hea, nii et kott, kettad, tegelikult võib-olla ka mingid muid asju, nagu näeme siin mütsi, särki, mine tea, püksid, talvejoped on uus kevadkollektsioon, sügiskollektsioon, kõik see võib tulla, andke enda aega ja natuke aega paalil kohtumisi seal paaris erinevate inimestega ja kõike võib juhtuda, ära pane kätt millelegi ette. Rääkides sellest, siis tegelikult vaadates korra tagasi minevikku ikkagi ei saa mööda minna korraks sellest, et kunagi olid sa ka väga tegev videopildi tootmisel Eesti discgolfile, vastu tõele. Kas see oli ka tõsi, mida ma enne ütlesin, et sinu käsi oli mängus esimesel live discgolfi ülekande filmimisel ja live saatmisel ja selle kommenteerimisel aastal 2015 Nõmmel talvistel meistrivõistlustel? Nii oli, jah. Ma ei mäleta, mitut rada me näitasime, 5 rada vist äkki lõpus või 6 rada. See oli selline aeg, kus veel 3G levi või tänapäeval oli siis 5G levi, tol ajal 3G levi seal metsas nagu ei levinud ja me vedasime reaalselt signaalkaablitega, panime kaamerad paika ja kaablid olid veetud siis ülekandejaamast kaamerani ja no midagi vist sai seal natuke käisid kaasa ka nii palju kui kaabel, üks vend ajas kaablit nagu järgi ja see oli ikkagist päris huvitav tegemine ja äge, et siis Rainer Lipandiga kommenteerisime veel seda ja Rainer Lipand ütles seal video kommenteerimise alguses, et minu koos siin istub täna profi harrastussportlane Rainer Kala. Eks ta veel ei olnud ise ka päris kindel. Jah, keegi ei olnud kunagi seda teinud, mida siis tol ajal tehti, aga see video on kusjuures täitsa Delfis leitav, kui paned sisse 2015 Nõmme talvised meistrivõistlused discgolfis, tuleb välja, saab vaadata ja see tõesti näeb päris halb välja, võib öelda. Aga see on selles mõttes tore, et see on olemas, saab tagasi vaadata. Et see, kuhu me praegu oleme jõudnud, see ei ole tõenäoliselt kuidagi võrrelev. Absoluutselt. Kas tehnilised võimalused tol ajal olid ka nii palju kehvemad? Ja, no me olime suurte pasunatega, et kui sa praegu siin vaatad ringi, siis need kaamerad on kordades võimekamad ja umbes 5 korda väiksemad ja 5 korda ka kergemad. Et tänapäeval meil on telefonid tõenäoliselt juba, mis ligi lähedest. No pluss kõige suurem mure nagu sellel ajal oli ikkagi see levi puudus, et ma arvan, kui täna seal Nõmme metsas teha, siis seal on levi kindlasti olemas, et lihtsalt 5G saatjaga siis õhust seal püüda. Et ja ega ma olen pärast seda ju Kõrvemaal teinud veel ja ma ei mäleta, kas me seal mis meil seal idas on kas me seal laivi tegime või ei teinud, aga nagu ma tean, et seal on tehtud, aga ma ei mäleta, kas ma tegin. Kõrvemaal oli küll üks äge võistlus, ma ei mäleta, kas sina kommenteerid, seal olid ju kõik need Paul McBethid, kõik asjad olid kohal siis. See oli küll, jah. Estonian Open Kõrvekal, jah, see oli. Aga ma vaatasin ka kuulsalt Discfishi kanalilt, kus on siis kõik sinu post-production videod üleval, et viimane video jäi aastast 2019, kui ma ei eksi. Kas need videoid on tulemas tulevikus veel või on see peatükk sinu elus läbi? Ilmselt on läbi. Ilmselt on läbi. Ma arvan küll, et ma ei ütle, et ma videosid ei tee, mulle nagu see asi meeldib, ma siiamaani tegelikult monteerin ja möllan, filmin võib-olla ise nagu vähem, aga ma vahepeal ikkagist nagu niukest asjadega teen, küll mitte nüüd tihti, korra kvartalis. Korra kvartalis võib igast asju teha. Isegi isaga ujumas käia meres, külmas meres. Aga suurepärane. Viimane ja lõpetav küsimus siit tuleb sulle. Kui sa saaksid oma ülejäänud elu mängida discgolfi ainult ühel rajal, siis mis rada see oleks? Ja valikus on ainult Eesti rajad. See muudab mängu, jah. Ilmselt oleks kuskil Aasias, kui saaks Aasia valida.
Ei saa. Ei saa. Eesti rajal. Ei tahaks liiga raske võtta, samas ei tahaks liiga kerget, on ju? Ilmselt sa pead ikkagi mõtlema ka sellele, et pärast oleks aega baaris olla korraks, ehk siis ma arvan, et ma oleks kõrvemal. Et muud benefitid seal juures. Absoluutselt, et minu jaoks on see mäng juba lihtsalt tore koht, kus ennast natuke närvi ajada, et seal lõpus peab mingisugune preemia ka olema, kui jälle oled mitme või mitmekümne viskega kaotanud. Ühesõnaga hääl läheb Kõrvemaale. Ma arvan küll, ja lähedal ka Tallinnale, et jah, Kõrvemaa on täitsa hea valik. Aga see on ideaalne koht, kus otsad kokku tõmmata, sulgeda purekoti lukud, panna sinna ketad sisse ning minna tagasi metsa discgolfi mängima. Aitäh teile, kes te meid kuulasite. Aitäh Rainer Kala. Kohtume, kui mitte Bali baaris, siis võib-olla mõnes Hiina tehases. Nägemist, kuulmist, tšau. Aitäh, tšau.